Talendid rajale sai siis alguse 2013 aastal Eesti Autospordi Liidu ja Eesti Kaardiliidu ühisettevõtmisena. Toona oli siis selleks eesmärgiks just nimelt tuua uusi võistlejaid tehnikaspordi juurde ja seda siis kõige madalamal sellisel rohujuure tasandil. Me ise seda nimetame selliselt jutumärkides käed taskus siis formaadiks, mida see Talendid rajale evib. Ja mõte on siis see, et võistlejaga siis tema lapsevanem ei pea mitte mingisugust ressurssi kulutama peale aja, siis selleks, et tulla ja pakkuda oma lapsele siis selline esmane võistluskogemus. Talendid rajale sarjast, kui me räägime üldvõitjatest, siis üldvõitjad on loomulikult paljudele tuttavad, aga veelgi olulisem on võibolla see tervikulk nendest sõitjatest, kes siis on siit sarjast saanud nii-öelda tuuletiibadesse ja läinud siis kõrgemasse Eesti kardispordi sarja osalema Eesti meistrivõistlustele. Siim Leedma, Markus Kajak, Jakob Matjasoja, Joosep Planken, Tamir Mingazov, Ruben Volt, Carmen Graav, Mia-Mariette Pankratov. Ma võin neid nimesid jäädagi siin nimetama. Et see suht arv, ütleme täna siis Eesti meistrivõistlustel sõitjatest võistlejatest, kes siis on oma siis karjääri alustanud Talendid rajale sarjas, et see on kuskil pooleks. 2021. aastaks oleme siis õige pisut muutnud formaati just nimelt selles suunas, et võistlejad saaksid rohkem sõita omavahel nii-öelda ratas võidu. Et see on kindlasti prioriteet ka meie jaoks, aga eelkõige loomulikult meie võistlejate jaoks. Et kokkuvõttes me teeme seda võistlust ikkagi võistlejate jaoks, eks ju. Ja tänavu on see formaat on ennast õigustanud. Et vähem on ajasõita, rohkem on siis võidusõita. Sarja võitjale peale karika justkui ei olegi auhinde, küll on aga iga etapi võitjale ette nähtud auhind ja auhind on vägev. Auhind on siis tasuta osalemine Olereks Eesti meistrivõistlustel siis päris ehtsa võistluskardi roolis ja päris ehtsa võidusõidu tiimi ridades siis. Et ka tänavu oleme siis suutnud oma toetajate abiga selle ellu viia ja saanud nii mõnelegi poisile tüdrukule selle võimalus anda, et osaleda siis juba päris spordis ja näha, kuidas see päris sport välja näeb. No, Aravete rada oli nüüd esimest korda Talendide sarjas, et kuidas sulle see rada meeldis? No, hobikaardiga ma ei ole sen ennem sõitnud, aga päris kaardiga olen. Aga asi on selles, et kuna täna tehti rada natuke lühemaks, siis ma pidin ikkagi harjutama. Siis ma hommikul tegin paar eri sõitu ja nüüd ongi hobikaga ka juba väga hea. Rada hakkas kuiv, kui keeruline see olukord oli? Kohati oli märk, kohati oli kuiv? Poole peal oli siuken, et ma tundsin, et nüüd on midagi teistmoodi. Siis ma testisin, millises kuulis saab minna ilma pidurdamata, et korrigeerida. Ja siis ma niimoodi testisin. Lõpuks, kui ma sain aru, millised kuulid need on, siis ma niimoodi jätkasin sõitu ja saingi lõpetatud. No, vnačale pol došti, minä тренер Никита мой научил как раз таки именно вот недавно я ездил с ним в дождь наравне и он научил меня траекториям правильно. Из-за этого многие дети разворачивались, пытались там войти в поворот правильно по траектории, а как раз таки я ехал по грязной части, там было хорошее сцепление и получалось выигрывать время на этом. Сложно ориентироваться по трассе, когда она немного подсохла и непонятно, лучше идти по траектории, либо все-таки как по дождю ехать, и, ну, иначе. Более широко и открыто.